Hello guys, phung kaham jo tonono taisa haino hai te ani blogo norok no jo tonono lamsogo asa khe norok jo tono kaham no tongbai na hanoi hingkai tini hingi phungai siri na hana di sal kasajak wati rimang tini hingke sal hamsnai na hana di sal onek tini chung sajak belai no tongtotok phungai siri guys. Wati thakjak bai akon bai tabuk hingke kisa nokla rok phari rigranai tamoni hingke nok nokla rok sitrang hingke bo tongthok yango hingkai amoni bagui nokla rok no sap sapai jesukai tonoi rwnai asokai no mane nok nukni bagui belai no hambo tamoni bagui hingkai yongsa kuksa hamya manui rok bai hakchalai tongma hingka belai no kahamungo roksok rok katio hingkai guys naitongni chaya kwri tabuk hingkai chung khowai o already thangoi tongo motamoti khowai bisingo no sokpaijak mane faipro video khaimanliya tamni bagui Dara hodatsa phone khairimani bagui mane babi baksa ang mathangka tamni bagui bini kisa kaisa bank o kam nangmani bagui komo hingke khowai kubangma din wngoi thangka khowai rogo sokpai hingke ba tini Dara logi soma bagui khowai o sokpai laijak komo hingke SBI bank oro tongo location hingke oro kaisa mondir tongo shiv mondir mo hingke khowai ni bridge mo belai no naithotok jaga norok nukuna ani thangnai video rogo oro ang asugoi video rok khaimani norok nukuna blog rok hingkai mo naina di jaga belai no naithotok hingkai mono chini khowai ni belai kaisa naithotok jaga norok phai berai agonoi thangpai mano kono mane asuk jaga naithok norok nukha hingkai norok bo tongthok jaga hai ma tongjago hingkai tabuk hingke chung eko dugan o haplaijak kisa xerox rok khainani bagui yango naidi Dara hingkai selaijagoi tongkha ekdom selaijagoi tongkha ta hingkai tabuk hingke Dara ayang o kam khai tongo hingkai ang mo bini logi o logi reoui tongo kam rok pai akonoi ongkhor laijak tabuk hingke chung nogo thanglainani bagui reading laikha kam sam joto no pai akonoi mo hingke khowai puran bazar hinjago puran bazar o eko yangka auto stand yangka ni Dara monijak phiaba tabuk hingke ang khowai ni nogo sokpaika eko mo kaini tukha naina di kaini yo busuk price norok comment kei sadi busuk rok nangkhana Dara bai paimani mo naina di ko kainoi same to same color hingke mo hingke yani Dara ni choice bai tumani belai no mane ang bo naithokjaka bo naithokjaka hingke ba chung bo tulai phalai keta hingkai tabuk bani channel no subscribe khai ko hingka subscribe khai di please norok ni support nango support pura hingkai guys ang tabuk khowai thangoi akonoi nogo sokpaijak hingke tabuk ja rest khai nagrana asa ke tini video no norok chajaga no tai subscribe khai di chajaka hingke hamjaya hingka ba subscribe khai nangya kichu khai nangya tabo tanai di jodi hamjaka hingke chajaka hingke ba video no naioi interest nangjaka hingke subscribe khai di tarpore bell icon no sinori di dakti norok ni o jaga o notification songoinani bagoi hingkai guys taisa malai hingkai norok ni bagoi tini ni video hingke asuk nongsinai guys hingkai malai nai taisa haino hai ketal video o norok bai baksa hingkai tini